Pozwólcie, że zacznę od sprawy, która ogniskuje uwagę, emocje, niepokój, nadzieję całego świata, a więc sprawę negocjacji na temat pokoju w Ukrainie. Toczą się w różnych formatach rozmowy, spotkania. Przed chwilą skończyłem rozmowę z liderami kluczowych państw europejskich, także premier Kanady, premier Norwegii i liderzy instytucji europejskich uczestniczyli w tej rozmowie, również sekretarz generalny NATO. Oceniliśmy rezultat tego pierwszego etapu tych bardzo serio już negocjacji, w które zaangażowali się i liderzy Ukrainy, Europy i Stanów Zjednoczonych oraz Kanady. Pokój jest na horyzoncie. Nie ulega wątpliwości, że zdarzyły się rzeczy, które są podstawą do nadziei, że ta wojna może się zakończyć i to dość szybko. Ale to jest ciągle nadzieja, ciągle daleko od 100% pewności. To, co jest kluczowym efektem ostatnich dni, to amerykańska deklaracja i to jest oczywiście coś nowego, niektórzy nawet byli zaskoczeni. Amerykańska deklaracja o gotowości uczestniczenia Stanów Zjednoczonych w gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy po zawarciu pokoju, włącznie z obecnością amerykańskich wojsk, na przykład na granicy czy na linii kontaktowej między Ukrainą i Rosją. Te dość jednoznaczne deklaracje pojawiły się po raz pierwszy. Zobaczymy, na ile konsekwentni będą nasi partnerzy z drugiej strony Atlantyku, ale to daje nadzieję na zakończenie tych rozmów sukcesem. Przez sukces rozumiem po prostu zakończenie wojny. Z punktu widzenia Ukrainy wymaga to oczywiście kompromisowego podejścia, jeśli chodzi o kwestie terytorialne. Prezydent Zełenski wykazuje tutaj naprawdę bardzo dobrą wolę. Konieczne z jego punktu widzenia, co zrozumiałe, byłoby referendum. Naród ukraiński musiałby wyrazić zgodę, jeśli chodzi o decyzje terytorialne. I jest oczywiste, że ta ewentualna zgoda musi być uwarunkowana prawdziwymi, rzetelnymi gwarancjami bezpieczeństwa dla Ukrainy po ewentualnym zawarciu pokoju. To wszystko jest oczywiście bardzo dużym wyzwaniem dla wszystkich uczestników tego procesu, ale tak jak powiedziałem, pokój pojawił się na horyzoncie po raz pierwszy od początku tej pełnoskalowej wojny. Nie muszę nikomu tłumaczyć, że dla Polski byłoby to naprawdę coś wyjątkowo pozytywnego, biorąc pod uwagę nasze położenie geograficzne i cały kontekst geopolityczny. Najważniejsze jest, żebyśmy skutecznie koordynowali wszystkie działania w wymiarze międzynarodowym, tym bardziej, że niewykluczone, bo kiedy mówię, że pokój jest na horyzoncie, to mówię o najbliższych tygodniach, a nie najbliższych miesiącach czy latach, że jeszcze w styczniu będziemy musieli wspólnie, wszyscy, i to wymaga pełnej solidarności instytucji i w ogóle Polaków, żebyśmy wspólnie podejmowali decyzje dotyczące przyszłości Ukrainy, przyszłości tej części świata i dlatego jestem tutaj absolutnie otwarty i gotowy do pełnej współpracy. Jestem przekonany, że koniec roku to jest idealny moment, żeby starać się w tych kluczowych sprawach nie toczyć sporów, które są jałowe, a mogą zaszkodzić Polsce, więc